no räägi nüüd, räägi siis, kuidas see tsirkus alguse sai? Tsirkus sai kolm aastat tagasi, oli minu sünnipäeva festival. Võtsin sellise formaadi välja sünnipäeva pidamiseks, et tegevuskunsti festivali. Ja no, nende festivalidel on teemad. Alguses oli 9. märtsiga seotud asjad, no, Barbie-lukk ja Juuri Gagarin ja igast sellised teemad, aga siis said need otsa. Ja siis ma lõpetsin, et lähed, üks aasta oli luule teema nagu, siis üks aasta mõtlesin, et no, kolm aastat tagasi mõtlesin, et aga tsirkus on väga hea, et kõik läheb alla, muusika, mis iganes. Ja siis me elanud ja surgega mõtlesin, et aga teemegi tsirkust ka. No, see oli ühekordne projekt sihuke. Ja siis kohe oli kaks pakkumist, et tulge ehkki meil poluveris ka ja rahvale läks meeldima. Me sattusime mingi festivalil, mõisa festival moostes. Nüüd ei saa enam rahu. Lolli peaga tegime veel pealtnägijas kõndele reklaami ja nüüd helistatakse kogu aeg. Sünnipäevadele ja ma ei tea, kuhu tahetakse. Aga kas ta on ikkagi rohkem nagu tsirkus või ta on ikkagi ta on kunst, midagi muud? Ta on tsirkus kunstteater. Kas ta on nagu performance? No, me näitleme tsirkust. Aga miks te seda näitlete? Sest me ei oska tegelikult. Me näitleme tsirkust ja teeme seda kunsti päraselt. Võib-olla performance, jah, pigem. Aga kas seal mingisugune sotsiaalne sõnum on ju ka asja taga? Või ei ole mingisugust sotsiaalne? Sa veel ei taha. Ei, no, mina näen seal mingisugust sotsiaalset sõnumit, aga kas te see, noh, selles mõttes, et nagu, kas te teete nagu seda meelega või tuleb see nagu loomulikult? Meil on sotsiaalselt problemaatilised. Sotsiaalselt tundliku närviga? Jah, võibolla küll. Täitsa võimalik. Jah. Aga kõik olete te ju sellised multitalendid, on ja sina olete ju rohkem isegi praegu sellel tuntud nagu luuletajana. Ma ei ole seda raamatut ei ole kirjutanud rohkem kui 10 luuletus. Kas on vaja või rohkem? Need on raamat olemas, nii kui seal kunsti teha. Need on maar väljas, mitu maal. Aga neist on vaja kaks tükki ainult uue. Mis sa oled? Tööd peab käima kogu aeg. Kus sa tööd käid? Ma olen ikka seal samas. IT-bussi firma. Spets 24. Nad maksavad selle raamatu ka filmi. Aga kas tsirkusi toob ka mingisuguse raha sisse? Kas selle investeerite kohe tagasi või see jääb ringlisesse? Seda saab alati nii vähe, et selle me joome kohe maha. Seda ei ole. Noh, natukene peab tsirkuse jooks ka sõrvale panema, aga palju ei jää. Ma räägin nagu kiiresti võibolla niimoodi kokkuvõtlikult, kuidas sa ise kunsti juurde sattusid? Ema oli kunstnik, on siia maan kunstnik. Alguses olin kinde, et mingi lõu kunstiga teile ma ei hakka. Tahtsin isegi näitlejaks proovisin saada, aga õnneks ei saa. Aga sul, noh,
sulle ei meeldib teha elus, mida sa, mis sulle pähe tuleb ja teha, mis tahad. Et see tsirkus nagu võimal, on see formaat, mis võimaldab seda väga hästi teha. Ja see, et nagu olete leidnud kaasaegse kunsti sellise väljendusvahendi, mis ka rahvale meeldib. Või, et väga raske on näiteks performantsid rahvale müüa ju. Et kas teile öeldakse ka etenduse ajal, et purki sittujad? Ausalt öeldakse, et hea või mul on öeldud. Aga teil ei ole sellist numbrit kaua võtnud? Ei ole. Seda annab mõelda. Jah. Ei tea, kas on ka vaja tegelikult väga. Jah. Aga millised on nagu sinu, noh, enda sellised lemmikumad nagu sellised numbrid seal tsirkuses? Et no meil praegust kõige, on... Kõige paremad asjad, mis välja praegust on tulnud. Praegust on hõljumise teema meil väga aktuaalne ja kuu. Levitatsioon. Igasugused variandid erinevad. Ma õhtul näitan paari. Ja siis meil on väga tähtis element sirkusel on freak show. Abemega naine, näkid. Vahepeal oli meil üks näk, siis saime kolm näki lausa. Meil on farm. Näki farm. Siis meil on tuubaga ingel on. Võibolla tuleb täna ka. Ja täna on teil nagu see... Mingid lühiksed sellised sketsid või on terve etendus ka? Ei, noh, põhimõtteliselt Ronkeid. Teeme ainult, noh, tsirkusele eriti rõhk või pane. Tsirkus tuleb kalama ja päevadeks. Siis on... Milline oli esimene tsirkuse sketš, mida te tegite? Esimene. Ei mäleta. Aga milline oli teine? Kõige esimene oli see. Väitan sulle. Kõige esimene. Sellega on kõik sirkused algamist. Oleme trummi võrit. See oli esimene. Aplaus. Minu teada on kõik etendused sellega algan. Aga see jännesti teema läheb ju selle ikkagi performansi kunsti ajalooga isegi väga kokku. Et see Joseph Beuys ja kuidas seletada pilti surnud jännesele ja... Et kas te ise mõtlesid ka nagu sellega paraleele või oli lihtsalt see lihtsalt mustkunst, puhas mustkunst? Jah, aga kuna me ei kasuta päris loomi, siis pidin ise hakkama. Mul ei jää ümmelda. On midagi teha. Keegi peab ära tegema. Näe. Pedas kuskil. Festival, see oli Kimpfest. Ei ole kuulnud. Ei peagi ole, et seal ei toimu mitte mida. Siis tegime... Näkk oli... Ja siis... Mina tegin paar trikki ja lõikasin vineerist näkki välja. Näkki järgi. Kes see näkk oli seal? Airi Altnurm. Mis asja? Sinne saa näkki täna endale üleaalistele sisse. Näkku lõi. Sisse sööta. 17 tuleb kalamaja päevad. Siis Viljandis on hansapäevad.
juuni alguses. Siis on Morte. Ja Hiiu mulle taas minna. Mm-hmm. Praegu on nii... Kuidas sul läks? Kuidas sul läks? Mul on siit sein tühi, peastab midagi üles panema. Ah, ma pean selle sildi tegema. Kuidas on kommuunis nagu on galeriiga näinud, et on huvitavad näitused ja... Mis kommuunis? Siin. Siin? Galeriis. Paar soovist. Soomlast oli nüüd järjest. Mis loomad teil seal tsirkuses siis veel on? No, meil on unnik jääneeseid, hunt. No, paperihunt, okei. Okay. Ja vaal. Ja koer on ka, jah? Ah, koer on ka, jah. No, see on tavaline. Aga jäneseid on ju rohkem, isegi üks suur jänes oli. Jäneseid läheb nüüd nagu uliil. Indiaallane oli. No, kui niimoodi võtta, siis on need abeliga naised ja need ka kõik loomad. Näkid on ju ka loomad. Jah, näkid on kõik. Näkidel ei ole kunagi mingisugust vokaalset osa seal. Et kas see on kuidagi kommentaar feminismi teemal? On küll. On seal. Kalamehe peale karjub korra. Aga see näkiliste välimäärajas, nagu, kuidas neid määrata, kas nad on need ropsuröökur näkid või... Tegelikult ma ei tea, pole selle peale mõel. Tegelikult ma ei ole seda välimäärajat lugenud. Ma ka ei ole lugenud, ma olen seda filmi näinud ja sellelt mulle ei meelda ropsu röökur näkk. Ma ei viitsin seda filmi ka eriti vaadata. See just jura on, jah. Okei, ma arvan, nüüd on juba...